Inapulong nga hektarya kano kalikagom ti PCA ang mamulaan ti Nyog iti Adams, Ilocos Norte. Dente man amoy dati Nyog Society idikwan ket pagudpod tatan itamanen Adams, Ilocos Norte. Imuli lang may isang pangal. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Hello Dennis, go ahead. Para sa akin, may tagapagudpod sa Ilocos Norte, dapat na pili ti Inda, na pagbulaan iti ginasgasot, wala rin ni Bibo, nga Nyog. Namuan nga inamapulong hektare ti Nyog, iti kalikagong ti PCA, amulaan iti mismo nga Adams, Ilocos Norte. Nagyaman, day taga Adams, dapat na tikit bayadan ang mismo ti PCA, iti may imula nga coconut seedlings, ito no agbunga, bayadan tumanen, gatangin tumanen, iti PCA nga nagitoy, iti mai-process, iti DCA, iti pagudpod Ilocos Norte. Iti dati nga lawas ket agturong iti DCA para iti panangakita dagiti tayo may mula nga Nyog iti nakama ti iligit narway iti nang gundaway iti kasi nga programa ti Philippine Coconut Authority iti pagudpod Ilocos Norte. Aging ganang agbunga ay Bernard ket awan iti masayang gaputa tinto PCA iti aggatang dagiti bunga dagiti Nyog nga iti mo process iti virgin coconut oil processing plant iti pagudpod Ilocos Norte. Iti agdamakit adon dagiti napatubo nga Nyog iti Adams nga nakasaganan nganimula iti daytoy nga lawas umabot ti innem apulong hektarya iti kababantayan nga paseta iti paguti bati badok iti Adams, Ilocos Norte. Nagpintas ti klema ti Adams yun yung konsertaan gabu dito kit na lamis at gabuna kay ayo iti Nyog apagbulan iti kasteng klase iti variety mani po da mismo ti Philippine Coconut Authority. Damag ko lang manipod iti Adams. Idol, Dennis Salitio, Tatak, Aremen.